Hráči futbalového klubu Roma Dečín hrdo oslavovali víťazstvo v zápase posledného kola pred zimnou prestávkou, keď zdolali Dolní Habartice 1-0 na pokutové kopy. Napriek tomu, že to bola ich prvá výhra na trávnatej ploche, majú na svojom konte už 17 bodov. V predchádzajúcich kolách totiž vždy, keď nastúpili na stretnutie, prehrali, no v 5 prípadoch vyhrali kontumačne, pretože súper odmietol s nimi hrať a dal prednosť kontumačnej prehre 0-3. Ale tam my s nimi máme špatné zkušenosti. Víte co, my jsme s ním už hráli několikrát předtím. Když se teď přejmenovali, tak pořád jsou tam ty hráči někteří, co tam byli. Asi tomu vám můžu říct, víc vám k tomu asi neřeknu. Ne, to je v pohodě, to je v pohodě. Ale není to hlavně kvůli rasismu, jo. Můj názor čistě je to ano, kvůli tomu, že jsme Romové. To je můj názor. V roku 2011 po incidente, keď sa niekoľko rómskych hráčov zapojilo do násilnej bitky na konci stretnutia proti miestnemu rivalovi Loko Dečín, bol klub zrušený a aktuálne sa vrátil do najnižšej českej súťaže pod iným názvom, no s niektorými pôvodnými hráčmi. Brankár Patrik Herák je jedným z nich. Doufám, že nám dají šanci hrát dál. My chceme hrát jenom fotbal, nic jiného. Já si myslím, že my jsme to dneska předvedli, jsme chtěli si zahrát fotbal, hráli jsme ho, nedělali jsme žádné blbosti, nebyly žádné bitky, dobře byly nějaké karty, ale to snad k fotbalu patří. Práve Herák bol hlavnou hviezdou stretnutia, ktoré sa konalo bez väčších incidentov, zneškodnil 4 jasné gólové príležitosti a v záverečnej prestrelke zachránil pokutový kop a zaznamenal 1.